גמרא. מ'האלט דף קכ"ד עמוד ב', אמר רב יהודה אמר שמואל. so, נעכטן האבן אונז אנגעהויבן א סוגיא א מחלוקת רבי ורבנן. מחלוקת רבי ורבנן איז אין די נושא פון א בכור וואס יעדער איינער איז מודה צו די כלל אז אין הבכור נוטל בראוי כבמוחזק. דאס מיינט אז א בכור ירש'נט נאר פון זיין טאטע דאס וואס די טאטע איז געווען מוחזק ווען ער איז געשטארבן. די שאלה איז אבער אין אזוי יעדער איינער איז וועגן דעם מודה למשל אז אויב די טאטע האט איבערגעלאזט געלט און די קינדער האבן עס invested און עס האט געמאכט ריווח נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן אז די בכור נעמט נישט קיין פי שניים דערפון למשל אויב די קינדער בויען א הויז אפילו זיי האבן זיך נישט צוטיילט די ירושה פארדעם און די הויז באלאנגט פאר יעדעם איינעם צוזאמען, די value וואס די הויז איז ארויף פון די חילוק צווישן די העלצער אדער די אדער די קרקע, די lot צו די הויז, דאס נעמט נישט די בכור קיין פי שניים ווייל דא איז געווען input beyond די, דא איז געווען עפעס וואס די טאטע האט נישט מחזיק געווען אין. שאלה איז וואס געשעהט אויף שבח ששיבחו נכסים? דאס מיינט אז מען האט נישט געדארפט דא invest ן, מען האט נישט געדארפט דא גארנישט טון, די טאטע'ס נכסים האבן משביח געווען אויף auto pilot, דאס איז אויב די קי פאשעט אין די backyard און זי געהאט א baby, אדער אדער די די קי איז פארדינגען פאר א צווייטן און יענער געט עס צו עסן, so ס'קומט אריין ריווח, דאס איז די שאלה. so ס'איז געווען א מחלוקת רבי ורבנן, רבי האט געהאלטן אז בכור נעמט יא פי שניים, דאס הייסט מוחזק, די רבנן האבן, דאס הייסט כאילו אז די טאטע איז געווען מוחזק אין דעם, ווייל מ'האט גארנישט געדארפט טוישן און ס'גייט צוזאם און דאס. גראדע האט מען געזען א דריטע גדר, איין מינוט לאמיר פשוט מאכן א סיכום, רבי זאגט אז די בכור נעמט יא פי שניים פון די רווחים, און די רבנן זאגן אז נישט, ווייל סוף כל סוף טאטע איז נישט געווען מוחזק. די גמרא האט צוגעלייגט א דריטע גדר און דאס איז דיקלא ואלם, meaning ס'איז דא עפעס וואס אויב די בוים איז געווארן גרעבער, דאס כולי עלמא מודה אז מ'נעמט יא פי שניים. meaning ס'איז דא א ריווח וואס קומט אריין וואס די טאטע האט נישט געווען מוחזק אין, אבער היות די טאטע איז געווען מוחזק אין די בוים און מ'האט גארנישט געטוישט אין די בוים, די בוים איז נאטירליך געווארן א טאג עלטער, האט עס באקומען אביסל מער value, איז דעמאלטס כולי עלמא מודה אז א בכור נעמט פי שניים פון די בוים, און מ'זאגט נישט okay מ'גייט מעסטן ווי גרויס די בוים איז געווען בשעת טאטע איז געשטארבן. so די חילוק גייט זיין אזוי, א בוים איז געווארן גרעבער כולי עלמא מודה נעמט פי שניים, די בוים האט געגעבן פירות נאטירליך מ'האט נישט געדארפט געבן לאמיר זאגן אסאך ווייל דעמאלטס איז דא מחלוקת רבי ורבנן, אבער אויב מ'האט יא. ניין, ניין ס'נישט כולי עלמא מודה, דאס איז מחלוקת רבי ורבנן. אויב די בוים האט געגעבן פירות, דא איז דא א בוים און ס'גייט און ס'גייט געבן פירות, ווי די גמרא רופט עס אן דא שליפי פאר ותמרי, איז אויב ס'איז שבחא דממילא איז איז דעמאלטס האלט רבי אז אז מען באקומט אז נעמט יא פי שניים, אבער אויב ס'איז בנו בתים, ס'איז די מיני זאכן, פיין, דעמאלטס שוין נישט. זאגט די גמרא, יעצט אלץ א המשך פון דעם לכאורה, איז אמר רב יהודה אמר שמואל, אין הבכור נוטל פי שניים במלוה. so, וואס איז מיט א loan? מ'רעדט דא פון א מלוה בשטר. א מלוה בשטר איז איז אזוי. וויאזוי וויאזוי קען מען אנקוקן א מלוה בשטר? יעצט איז אריינגעקומען דא געלט. איז אריינגעקומען געלט, איז די טאטע געווען מוחזק אין די געלט, איז די טאטע געווען מוחזק אין די loan, איז די טאטע מוחזק אין די געלט, איז איז די גמרא נעכטן האבן מיר זיך אנגעקוקט די מחלוקת רבי ורבנן, ווייל די געלט איז נישט קיין נייע זאך און מען דארף דא גארנישט טון, נאטירליך גייט דא אריינקומען געלט אויף auto pilot, איז דאס די שאלה, איז אמר רב יהודה אמר שמואל אין הבכור נוטל פי שניים במלוה, זאגט די גמרא לויט וועם רעדט ער, אילימא לרבנן, איז דאך פשוט, השתא שבחא דאיתיה ברשותיה, אמרי רבנן לא שקיל מלוה מיבעיא, אויב זיין אייגענע קי וואס איז מעוברת פאשעט אין די backyard און ס'ווערט געבוירן א baby זאגט זאגן די רבנן אז מ'נעמט נישט קיין פי שניים, דארפסט מיך זאגן אז געלט וואס ליגט די אנדערע עק וועלט דאס גייט אדער יא אריינקומען אדער נישט אריינקומען, ס'איז אזויפיל אנדערע factors דארפסט מיך זאגן אז מ'נעמט נישט פי שניים, אוודאי איז די טאטע נישט מוחזק, די טאטע איז נישט מוחזק אין די אייגענע קעלבעלע אין זיינע backyard, ער איז מוחזק אין די געלט וואס ליגט ביי יענעם אין safe טויזענט מייל אוועק, פשוט פשוט אז נישט לויט די רבנן. אלא לרבי, פיין. איז עס מוז זאגן אז אפילו לויט רבי, וואס רבי האלט אז אויף א פרה אין די backyard נעמט מען יא פי שניים, ווייל איך זאג די טאטע יא מוחזק אין דעם ווייל ס'איז שבחא דממילא, אבער רבי וועט מודה זיין אז א מלוה נישט. פארוואס נישט? פארוואס וואס וואלט געווען די סברה לויט רבי אז נישט? ווייל טאקע וועגן די סברה וואס מ'האט יעצט געזאגט. ווייל ס'איז דא א חילוק צווישן א קעלבל אין מיין backyard און געלט וואס מ'גייט אריינברענגען. גמרא אבער ס'קען נישט זיין. ואלא דתניא יורשי שתי אחיו בכור נוטל פי שניים בין במלוה בין בריבית. מני לא רבי ולא רבנן. ס'דא א ברייתא וואס זאגט אז א בכור נעמט פי שניים פון א הלוואה. די ריבית לאמיר זאגן פאר א גוי איז דא איז דא ריבית אויכעט. יעצט מ'וועט באלד אריינגיין אין די חילוק צווישן די ריבית און די קרן, אבער לאמיר focus ן אויף די ערשטע part. דא שטייט די ברייתא אז א בכור איז יא נוטל פי שניים ביי מלוה. איז אזוי, ביז א מינוט צוריק האב איך געהאלטן אז דאס איז שיטת רבי, און אויב דאס איז שיטת רבי איז beautiful, און די חכמים דינגען זיך. אבער דו האסט מיך יעצט געזאגט אמר רב יהודה אמר שמואל איז אפילו לויט רבי, ווייל לויט רבנן איז פשוט אז אפילו לויט רבי איז א בכור נעמט נישט פי שניים פון א מלוה. איז אויב אזוי ווער איז די מאן דאמר פון די ברייתא וואס זאגט א בכור נעמט יא פי שניים פון א מלוה? לא רבי ולא רבנן. די גמרא ביסט גערעכט. אלא אוודאי רבי האלט מען נעמט יא פי שניים. נאר וואס? נאר אין די מימרא רב יהודה אמר שמואל גייט אליבא דרבנן. אלא דרבנן. און אזוי, לא אמר רבנן ואיצטריך, פארוואס דארפסטו מיך זאגן? ס'איז דאך לכאורה פשוט. סלקא דעתך אמינא מלוה כיון דנקטיה שטרא כמאן דגביה דמי קא משמע לן. ס'וואלט געווען א צד צו זאגן אז מלוה איז מער מוחזק, פריער א second צוריק האט מען געזאגט פארוואס א מלוה איז ווייניגער מוחזק, יא ווייל ווייל די קי פאשעט דא אין מיין backyard און ס'איז זיכער און ס'איז דא און ס'איז שבחא דממילא, מה שאין כן א מלוה איז ביי די אנדערע זייט אין די וועלט. מצד שני א מלוה וואס איך האב אויף דעם א שטר איז כאילו איך own שוין יעצט א asset ביי יענעם אינדערהיים, איך own יענעמס קרקעות, איך האב א שעבוד אויף יענעמס קרקעות, איך האב א lien אויף יענעמס properties, און ממילא איז דא א וועג פון עס אנקוקן אז היות דער טאטע האט געהאט א שטר חוב אויף יענעם און דער טאטע איז געשטארבן, וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן אז די רבנן וועלן מודה זיין צו רבי אז דאס האט דער טאטע יא מחזיק, היות דער טאטע האט א שטר ווייל ס'איז כמאן דגביה דמי, ס'איז כאילו דער טאטע איז שוין גובה געווען, יא, א שטר האט דאך א שעבוד, איז אויב אזוי כאילו ער האט שוין גובה געווען, און אויב ער האט גובה געווען איז ער יא מחזיק אין די loan, קא משמע לן אז ניין, רבי רבנן גייען האלטן די זעלבע זאך וואס זיי האלטן אלגעמיין ביי שבח דאתי ממילא און דאס איז אזוי, רבי גייט האלטן פון א מלוה נעמט מען נישט, אפילו איז דא א צד, I'm sorry, רבי גייט האלטן אז פון א מלוה נעמט מען יא, אפילו מען האט אויפגעברענגט פאר מינוט א צד אז קען זיין מלוה איז ערגער ווייל א מלוה איז סוף כל סוף נישט ברשות, אבער אפילו אויך רבי גייט האלטן אז שבח דאתי ממילא און מלוה איז מען יא גובה, רבנן גייען האלטן אז א מלוה איז מען נישט גובה אזוי ווי זיי האלטן אייביג ביי שבח דאתי ממילא, און זיי גייען נישט זאגן אז ס'איז כמאן דגביה דמי. שלחו מטעמם האט מען געשיקט פון ארץ ישראל, בכור נוטל פי שניים במלוה ולא בריבית. so די טאטע האט איבערגעלאזט א שטר, טאטע איז א money lender, די טאטע האט איבערגעלאזט א שטר שיש בו ריבית, לאמיר זאגן באופן אמיתית פון א גוי, ס'איז דא דא א גוי וואס די וואס די וואס וואס מ'האט די מ'האט ריבית דא פארן טאטן, so די טאטע האט א שטר שיש בו ריבית, זאגן זיי אין ארץ ישראל אז א בכור איז נוטל פי שניים במלוה, שכוח, אבל לא בריבית. כאילו די מלוה איז די טאטע מחזיק אין, די ריבית נישט. יא, יעצט קען מען הערן די סברה, ווייל ס'דא א חילוק, ס'דא א חילוק צווישן די מלוה און די ריבית. ווייל די מלוה, ווען איך גיב צוריק פאר די טאטע די געלט פון די מלוה, נישט די טאטע, נאכנישט, ס'גייט זיך ווענדן באלד אין אפאר שורות, יעצט ווענדט זיך נאכנישט. יעצט רעדט מען פון די קאנצעפט. ווען איינער איז שולדיג פאר די טאטע געלט און יענער צאלט צוריק געלט פאר די טאטע, דא זאג איך, הער מיך אויס, דו האסט גענומען פון מיך טויזנט דאלער, איך האב א שטר אז דו האסט גענומען פון מיך טויזנט דאלער ממילא איז יא, איי קענט טאלק נאו, די קאר איז אין פראנט אוו די האוז, יו קען טעיק איט אינטו די דרייוועי, די keys are in the car. יא. יא. you can call it like that. It's parked in front of the house, the keys are in the car. איי קענט טאלק נאו, okay? Okay bye. די זאך אזוי, I'm sorry, די זאך איז אזוי, ווען איך צאל צוריק געלט פאר די טאטע, איז איך בין אים געווען שולדיג טויזנט דאלער און איך געב אים צוריק טויזנט דאלער, איז דא א וועג פון זאגן okay די טויזנט דאלער עכט עכט האט די טאטע שוין געהאט ווען ער איז געשטארבן, און וועגן דעם האב בכור קען נעמען פי שניים, ריבית איז אבער רווחים, נייע געלטער, דאס איז אפילו שלחו מטעמם, אפילו די ישיבה אין ארץ ישראל וואס האלט אז א בכור איז יא נוטל פי שניים פון א מלווה, דאס איז נאר פון די קעפיטל און נישט פון די נישט פון די ריבית, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יא, אזוי האב איך געזען זיי זאגן, איך בין נישט געווען אינגאנצן זיכער פארוואס. איך גלייב אים אבער. פארוואס לויט, okay איך וויל נישט יעצט, לאמיר focus ן די גמרא. שלחו מטעמם בכור נוטל פי שניים במלוה אבל לא בריבית, למאי. so again, וואס איז אונזער סיכום? אונז האבן מחלוקת רבי ורבנן וועגן שבח ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהן. אונז האבן געזאגט מלוה פאלט אריין אין דער category. זייער גוט. מלוה פאלט אריין אין דער category. א מלוה פאלט אריין אין דער category ממילא איז okay. יעצט די שאלה איז, די גמרא פארשטייט אז אויב אזוי וואלט די ריבית אויך געדארפט מיטגיין. לאמיר זען. שכב דארף גיין אויב איז דער איז אזוי. השתא שבחא דאיתיה ברשותיה אמרי רבנן דלא שקיל מלוה מיבעיא. אונז האבן שוין א שטיקל תירוץ פאר דעם, איז אלא לרבי, אלא לרבי, יא, אלא לרבי, פרעגט די גמרא ולרבי בריבית לא, והתניא רבי אומר בכור נוטל פי שניים בין במלוה בין בריבית, זאגט די גמרא לעולם רבנן היא, יא? זעמיר גוט? אמר ליה רב אחא בר רב לרבינא, איקלע למ א. פיין, so ביז יעצט איז זייער straight forward, איז א מחלוקת רבי ורבנן, בכור נוטל פי שניים במלוה אדער נישט. יעצט וואס איז מיט ריבית? ריבית פשט איז די זעלבע, איז איז אזוי, לויט רבי נעמט מען בין במלוה בין בריבית, לויט די רבנן נעמט מען נישט במלוה נישט בריבית. איין מינוט, א חורבן נורא וואס מ'האט יעצט געזאגט. וואס שטייט דא? פארקערט! כ'האב עס אזוי געליינט, כ'האב נישט געטראכט בפירוש א מינוט וואס איך זאג. אונז האבן זיך דא אזא קשיא, די גמרא פרעגט א קשיא, הבכור נעמט פי שניים בין במלוה בין בריבית, I'm sorry, לויט די רבי נעמט הבכור פי שניים בין במלוה בין בריבית, כ'האב א בפירוש'ע ברייתא, so רבי איז א unmovable object, און כ'האב א ברייתא וואס זאגט אז די רבי האלט אז ער נעמט פי שניים ביי ביידע ווייל זיי מוחזק אין ביידע. יעצט האב איך א בריי האב איך א א שלחי מ א שלחי מטעם פון ארץ ישראל וואס זאגט אז מען נעמט במלוה און נישט בריבית, so ס'קען נישט זיין רבי, מצד שני ס'קען נישט זיין די רבנן אויך נישט, ווייל די רבנן האלטן אז אפילו א קינד און א קייט נעם איך נישט. איז אויב אזוי ווער זאגט די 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 אליבא דוועם גייט די שלחי מ וואס האלטן שלחי מטעם האלטן זיי ווי רבי האלטן ווי די רבנן? זאגט די גמרא ניין זיי האלטן ווי רבי איז נאר זיי האלטן די סברה וואס אונז האבן יעצט ארויסגעווארפן א מינוט צוריק, זיי נעמען עס אן. זיי זאגן אז רבי האט דאך געזאגט א קי וואס פאשעט אין די backyard וואס האט געהאט א baby, די טאטע איז נישט געווען מחזיק אין די baby, לויט די רבנן, ווייל סוף כל סוף, כל שימצא לו, ס'איז נישט שימצא לו, די טאטע האט עס קיינמאל נישט גע own ט, נעמט אויף נישט קיין פי שניים דערפון. מה שאין כן א loan, א loan וואס איך האב אויף דעם א שטר, מלוה כמאן דגביא דמי, כמאן דגביא דמי, איז א מלוה גייט מען יא נעמען פי שניים. קומט אויס דא א מחלוקת שמואל און שלחי מתם אין די ישיבה אין ארץ ישראל, אין אנדערע ווערטער איז דא א מחלוקת צווישן די ישיבה אין בבל און די ישיבה אין ארץ ישראל, וואס האלטן די רבנן? רבי לכולי עלמא איז בכור נוטל פי שניים במלוה בין במלוה בין בריבית, וואס האלטן די רבנן? איז א מלוה די זעלבע זאך ווי יעדע שבח דאתי ממילא, און זוי ווי א קי וואס האט געפאשעט אין די backyard זי געהאט א baby, גייען די רבנן האלטן אז בכור נעמט נישט קיין פי שניים ווייל די טאטע איז נישט געווען מוחזק אין די baby, אזוי אויך די שטר וואס האט געפאשעט אין די drawer וואס האט יעצט געהאט געלט א baby, גייען מיר נישט נעמען קיין קיין פי שניים פון די געלט, אזוי האבן אונז אזוי האט די ישיבה אין בבל געלערנט, די ישיבה אין ארץ ישראל האט נישט אזוי געלערנט, די ישיבה האט געהאלטן אז זייער אנדערש א קי וואס פאשעט אין די backyard ווי א שטר וואס פאשעט אין א drawer, ווייל סוף כל סוף די שטר וואס איך own האט א lien אויף א property, און דאס איז כמאן דגביא דמי, און אויב אזוי איז גייט גייט די רבנן האלטן אז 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 בכור איז יא נוטל פי שניים פון א מלוה. ווי? אה יא. okay פיין איך וויל נישט פיין. אה ער זאגט הבל בידם. okay פיין. גיימער. זאגט די גמרא אזוי. so דאס איז די so יא דאס איז די מ'דארף עס איבערלערנען יעצט. שלחו מטעם בכור נוטל פי שניים במלוה אבל לא בריבית למאן אילא דרבנן השתא וכדאיתא בשותא אמרי רבנן דלא שקיל מלוה מיבעיא לרבי. מיר קען דאך זיין. ולרבי בריבית לא והתניא רבי אומר בכור נוטל פי שניים בין במלוה בין בריבית לעולם רבנן היא. איבער מלוה, די מלוה וואס די רבנן זאגן אז מען נעמט יא פי שניים, כמאן דגביא דמי, זייער גוט, אמר ליה רב אחא בר רב לרבינא, איקלע אמימר לאתרין, אמימר איז געקומען צו אונזער שטאט, ודרש, און האט געדרשנט, בכור נוטל פי שניים במלוה אבל לא בריבית, אזוי ווי די שלחי מטעם. אמר ליה, אה, ס'איז פשוט, נהרדעא לטעמיה, ער פון די נהרדעא אידן, און meaning אמימר איז א אמורא פון נהרדעא, און און ר' נחמן וואס איז אויך פון נהרדעא האט מסביר געווען די די שיטה פון די שלחי מטעם, און ממילא דאס איז ממש, נאכאמאל, ס'איז בעצם verbatim שלחי מטעם, יא, אונז האמיר געהאט, the way we boil it down, ס'איז דא מחלוקת שמואל און די שלחי מטעם, צו בכור נוטל פי, צו אליבא דרבנן בכור נוטל פי שניים במלוה אדער נישט, און אמימר איז געקומען און האט איבערגעזאגט די שלחי מטעם, און אנדערע, ער האט נישט געזאגט בשמם אבער ער האט עס איבערגעזאגט, איז יעצט ער געקומען complain ען צו רבינא, זאגט ער יא פשוט נהרדעא לטעמיה פארוואס דאמר רבה, רבה נישט נהרדעא, רבה איז פון פומבדיתא, דאמר רבה גובה קרקע יש לו גובה מעות אין לו, ורב נחמן אמר גובה מעות יש לו גובה קרקע אין לו. יעצט די אמת איז זיי ביידע האלטן ווי די ווי די שלחי מטעם, זיי ביידע האלטן אז אז meaning ס'איז גארנישט דא unique אין די נהרדעא factor, דאס איז וואס איך מיין צו זאגן. זיי ביידע, סיי רבה און סיי ר' נחמן, ביידע קומען מסביר זיין. אויב איך האלט אז א בכור נעמט יא פי שניים פון א מלווה, okay? So אונז גיימיר יעצט גיין א בכור נוטל פי שניים במלווה. דאס איז סיי לשיטת רבי, סיי לשיטת רבנן אליבא דשלחו מתם. יעצט, וואס מיינט דאס? דאס מיינט אז דער טאטע איז געשטארבן, ער האט איבערגעלאזט א שטר, די יתומים זענען געגאנגען און געגאנגען אייננעמען געלט פון די שטר. This can go down two ways. אדער איך געב דיך א שטר וואס מיך שולדיג 10,000 דאלער, דו deliver סט מיך א טשעק פון 10,000 דאלער. יעצט, נעם איך פי שניים דערפון? אויב איך האלט אז איך האב פי שניים במלוה? יא, לכאורה. פיין. די אנדערע מעשה. די אנדערע מעשה איז, איך בין געקומען דיר געבן דאס, האסט מיר געזאגט איך האב נישט. דו האסט א property וואס איז ווערט 10,000 דאלער, געב מיר די property. האסט מיר געגעבן די property, איך נעם פי שניים פון די property? לכאורה. פיין. So, למעשה איז דאס אבער מחלוקת רבה און ר' נחמן. רבה האלט אז מען נעמט נאר פי שניים אויב יענער האט געצאלט געלט, קרקע, קרקע, און ר' נחמן האלט אז נאר אויב מען צאלט געלט. וואס איז די חילוק? חילוק איז זייער פשוט. די מחלוקת, די מחלוקת איז אזוי. רבה האלט דווקא קרקע, ווייל סוף כל סוף די קרקע איז שוין געווען משועבד בחייו פון די טאטע. Right? די רגע וואס דו געבסט מיך א loan, איז ווערט מיין קרקע משועבד צו דיך. איז ווען איך קוק עס אן אז כמאן דגביא דמיא, again, אונז האלטן מיר אז מען נעמט נישט בעצם בדרך כלל פי שניים ששבח ששבחו נכסים. די איינציגסטע סיבה וואס מלוה איז אנדערש איז ווייל מלוה איז כמאן דגביא דמיא. וואס הייסט כמאן דגביא? אז בשעת ווען דו פארבארגסט מיך געלט איז דיין 10,000 דאלער מיט דיין property איז האב איך א lien. איז אויב אזוי זאג איך אז ווען יעצט ווען מען האט גובה געווען actually די property זאג איך אז די property איז אויפגעזאגט די טאטע האט געהאט א physical lien אויף די property ממילא איז די טאטע איר מחזיק אין דעם ממילא נעמט די בכור פי שניים. דאס מאכט sense. אבער געלט? די טאטע האט נישט געזען די געלט, די געלט איז גע print עט געווארן דריי יאר נאך די טאטע איז געשטארבן. Okay, דאס איז רבה. ר' נחמן זאגט פונקט פארקערט. ר' נחמן זאגט די טאטע, סוף כל סוף האט קיינמאל נישט גע own ט קיין קרקע. דו קענסט נישט זאגן ווען דו וואוינסט אין א קרקע דאס האב איך געירשט פונעם טאטן. ווי האסטו געירשט פונעם טאטן? די טאטע האט קיינמאל נישט געזען, קיינמאל נישט געווען די zip code, וויאזוי האסטו דאס געירשט פונעם טאטן? ווען די טאטע האט גענומען 10,000 דאלער גאלדענע רענדלעך, דו האסט צוריק באקומען 10,000 דאלער גאלדענע רענדלעך, איך קוק אן די געלט ווי יענע געלט, וואס האב איך געזאגט דאס ארויס אין די טאטע'ס טאש, דאס צוריק אריין אין די טאטע'ס טאש, און ממילא זאג איך אז די טאטע איז געווען מוחזק ווייל די טאטע האט דאס ארויסגעגעבן, אבער קרקע, וואס דו גייסט זאגן קרקע מוחזק, קענסט נישט זאגן אזא זאך. So דאס זענען די צוויי סברות פארוואס גבי קרקע יש לו גבי מעות אין לו גבי מעות יש לו גבי קרקע אין לו, דאס איז די מחלוקת. Regardless די מחלוקת, אמימר קומט פון נהרדעא, ר' נחמן וואס זאגט גבי מעות יש לו קומט אויך פון נהרדעא. זאגט ער אז ר' נחמן זאגט אין בית מד ווען אמימר זאגט אין בית מדרש אז גבי מעות יש לו, דאס איז ווייל ער גייט ווי זיין חבר ר' נחמן, און נישט זיין חבר, אבער ער גייט ער גייט ער גייט ווי ר' נחמן, ר' נחמן זאגט גבי מעות יש לו, און דאס איז זייער גוט, בעצם רבה האלט פונקט אזוי פון די זעלבע שיטה. מיינונג אזוי, ווען איקלע אמימר לאסר'ן, און אמימר האט גע'דרש'נט אז הבכור נוטל פי שניים, ער האט דאך נישט specified צו ס'איז געלט אדער נישט. So מהיכי תיתי ער זאגט מער ווי ר' נחמן ווי רבה, מוז נישט זיין. אבער גראדע עס קען יא זיין, ווייל נארמאל קען זיין אויב נארמאל אפשר געבט מען צוריק געלט, I don't know. פיין. איך פארשטיי, איז אויב אזוי וואס איז די גדלות פון. ער האלט נישט מער פון ר' נחמן ווי רבה, דאס איז די point. יא, זיי ביידע, זיי ביידע גייען מיט שיטת חכמים אז בכור נוטל פי שניים במלוה, right? נאר איינער האלט ס'איז דווקא ביי געלט און איינער האלט ס'איז דווקא ביי קרקע. יא, דער נדור לטעמיה איז אביסל funny. זאגט די הייליגע גמרא, על כל פנים, אונז זעמער קלאר? ס'איז דא מחלוקת, שמואל און די ישיבה אין ארץ ישראל, אליבא דרבנן, אויב בכור נוטל פי שניים במלוה, ס'איז דא א מחלוקת, ר' נחמן, רבה ר' נחמן, אליבא דשלחו מתם, אליבא דרבנן, צי דאס איז דווקא במעות אדער דווקא בקרקע, מ'האט געהאט אמימר וואס איז געדרש'ט אין בית מדרש אז מ'נעמט במלוה און נישט בריבית, פיין. אמר, פיין, that's it. יעצט, אביי איז דאך א תלמיד פון רבה. איז אביי, רבה גיבט שיעור, און רבה זאגט דעם ענין פון גבי מעות יש לו גבי קרקע אין לו. זאגט אים אביי, רבי לעבן, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. אמר ליה אביי לרבה, למר, לדידך איז א פשוט'ע טעות, למר קשיא, לר' נחמן קשיא. לויטן רבי'ן איז שווער, און לויט ר' נחמן איז שווער. מיינונג ביידע פון ענקער שיטות מעות קרקע איך פארשטיי ענק ביידע נישט. למר קשיא, מאי שנא מעות דלאו הני מעות שביק אבוהון, קרקע נמי לאו הא קרקע שביק אבוהון. ער פרעגט אים זייער א קלאץ קשיא, meaning ער נעמט אים אראפ צו די fundamentals. אסאך מאל זאגסטו א לומדישע זאך, מ'דארף איינער זאל דיך אראפנעמען ממש ממש צו די fundamentals. דאס איז ער טוט. ער זאגט אזוי, דו זאגסט גאנצעטע סברות, קרקע, ער זאגט מעות, איך ביידע דרייען די קאפ. סוף כל סוף, אזוי ווי דו פארשטייסט אז נישט די געלט האט די טאטע גע own ט און וועגן דעם האלטסטו אז געלט נישט, די קרקע האט ער אויך נישט גע own ט. אזוי ווי ער פארשטייט אז די קרקע האט ער נישט גע own ט, די געלט האט ער אויך נישט גע own ט. so איך פארשטיי נישט די מחלק זיין צווישן קרקע און מעות, ביידע זענען equally נישט מוחזק געווען ביים טאטן. דאס איז קשיא number one. קשיא number two איז לאמיר זען. ערשט מאי שנא מעות דלא דלאו הני מעות שוו כאביהן קרקע נמי לאו שוה כאביהן. ועוד לויט רבה הא מר הוא דאמר מסתברא טעמא דבני מערבא דקדים סבתא וזבנה זבינא זבינא. okay די קשיא גייט מען אונז נישט קענען בעצם פארשטיין ביז עמוד ב'. אבער בנוגע די באבוטשקא, ס'איז געווען א באקאנטע באבוטשקא, איז די באבוטשקא איז די רבי האט דאך געזאגט אז דארט איז ראוי אין יענע case, די גמרא פארשטייט זיך גייט פרעגן וואס יענע case איז, און אין יענע case האט די רבי געזאגט אז היות די באבוטשקא וואלט געקענט פארקויפן די נכסים איז אירע יורשים זענען ראוי, איז אויב אזוי דא און דא די case איז similar צו דעם, וועלן מיר באלד review ען דאס נאכאמאל. יעצט דאס איז לויטן רעבן, אבער לויט ר' נחמן, ר' נחמן קשיא מאי שנא קרקע דלא דלאו הני קרקע שוה כאביהן, מעות נמי לאו הני מעות שוה כאביהן איז די קשיא וואס מ'האט פריער געזען, ועוד, האמר ר' נחמן אמר רבה בר אבוה, דאס איז ר' נחמן אליין האט געזאגט, יתומים שגבו קרקע בחובת אביהן, בעל חוב חוזר וגובה מהן. אה, וואס איז די מעשה? again, ר' נחמן איז די מאן דאמר וואס זאגט אז ווען מ'איז גובה מעות, דאס זאג איך אז כאילו די נפטר איז שוין געווען מוחזק, אבער ווען מ'איז גובה קרקע, דאס זאגט מען אז נישט. יעצט, ר' נחמן זאגט אזא הלכה, יעדער איינער ווייסט אז דו קענסט נאר נעמען געלט פון מיך פון מיין טאטע'ס חוב אויב איך האב געירשנט קרקע פון מיין טאטע, right? איך בין נישט מחיוב צאלן מיין טאטע'ס חובות, אבער איך האב געירשנט מיין טאטע'ס קרקעות דארף איך צאלן זיינע חובות. וועגן דעם האבן מיר נעכטן געזען אין די בלאט אז א בכור צאלט דאפלט פון די חובות פון די טאטע. זייער גוט. יעצט איז אזוי. וואס איז, א טאטע האט נישט איבערגעלאזט גארנישט. אבער ער האט איבערגעלאזט צוויי שטרות. ער איז שולדיג פאר איינעם געלט און איינער איז אים שולדיג געלט. so, די יתומים נאטירליך וועלכע גייען זיי ערשט? זיי גייען ערשט ארויס טשעקן דאס. so זיי גייען און זיי באקומען א קרקע. יעצט קומט די אנדערע און זאגט, hey, דו האסט א קרקע! וואס זאגן די יתומים? איך האב נישט א קרקע, דו קענסט נעמען די קרקע, מיין טאטע האט מיך נישט איבערגעלאזט די קרקע. זאגט ער, hold on a second, ווי האסטו באקומען די קרקע? די קרקע איז דאך נאר באקומען ווייל איינער געווען שולדיג די געלט, דו האסט באקומען, איז אויב אזוי, אויב די קרקע איז גענוג געווען דיין טאטע'ס אז איינער האט צוריקגעצאלט פאר חוב פון דיין טאטע, איז קען איך אריינ move ן יעצט און אוועק sweep ן די קרקע, און אזוי איז די הלכה, אזוי זאגט ר' נחמן. קומט אויס ר' נחמן אליין וואס זאגט אז קרקע איז נישט considered אז דער טאטע געהאט די קרקע, וועגן דעם א בכור קען נישט נעמען פי שניים אויב איינער צאלט צוריק קרקע, איך פארשטיי נישט, פי שניים זאגסטו אז מען קען נישט, פארוואס זאל דער טאטע נישט גע own די קרקע? אויב דער טאטע האט נישט גע own די קרקע ווי קען דער בכור קומען יעצט נעמען די קרקע? דער בכור קען נישט נעמען מיינע קרקעות, ער קען האבן דער טאטע'ס קרקעות, נישט מיינע קרקעות, איז אויב א בכור קען יעצט אוועק נעמען א קרקע וואס איך האב באקומען ווייל איינער האט מיך צוריק געצאלט דער טאטע'ס חוב, קומט דאך אויס אז דו זאגסט אז אז די קרקע איז געווען די טאטע'ס קרקע, אויב ס'איז געווען די טאטע'ס קרקע וואלט ר' בכור געדארפט קומען נעמען פי שניים. א beautiful קשיא. משה חיים האט נישט ליב די קשיא. אויב נישט וואלט ר' בכור עס נישט געקענט נעמען. בכור קען נישט נעמען מיין קרקעות. אויב איך האב יעצט געגאנגען איך האב איך האב געארבעט איך האב געבויט א הויז, מיין טאטע'ס בעל חוב קען ער קען אך און וויי מיין טאטע'ס בעל חוב קען יעצט קומען אוועק נעמען דאס אויס וועלט. איז אויב אזוי איז על כרחך מיט דעם וואס דו קענסט אז די קרקע וואס איך האב גובה געווען בחובת אביהם קען א אנדערע בעל חוב עס אוועק נעמען, די פשט איז ווען איך בין גובה א קרקע בחובת אביהם איז כאילו איך זאג די טאטע געוואלט די קרקע, איז אויב טאטע געוואלט די קרקע לאמיך נעמען פי שניים. זאגט ער אזוי, ערשטנס זאגט ער you're getting overworked, די גאנצע זאך איז נישט, calm down, פארוואס? זאגט אזוי, לא לדידי קשיא לא לר' נחמן קשיא. טעמא דבני מערבא אמרינן ולא לא סבירא לן. געענדיגט. זעסט, אזוי האט זיך אפגעשאקלט responsibility פון די גאנצע מעשה. זאגט ער לאדם די גאנצע מעשה. איך און ר' נחמן ביידע, אונז האלט מיר ביידע אז א בכור נעמט נישט פי שניים בכלל פון א מלוה. פארוואס? ווייל אונז האלטן ווי שמואל. אז אמר רב יהודה אמר שמואל, אין הבכור נוטל פי שניים במלוה. געענדיגט. end of conversation. אונז האלט מיר ווי שמואל. יא, פארשטייט זיך, מיר פאסן ווי די רבנן, און איז געענדיגט, איז די גאנצע זאך הייבט זיך נישט אן. איי, פארוואס זאגן מיר אונז גבי מעות יש לו גבי קרקע אין, דאס איז דאך סתם נישט נוגע, ווייל אונז זעמיר דן לויט די שלחי מטעם, וואס וואלט דער טעמא דבני מערבא קאמרינן? לויט די בני מערבא, זיי האלטן אז לויט די רבנן נעמט מען יא במלוה, די שאלה איז צו זיי האלטן מ'נעמט במלוה ביי מעות, במלוה ביי קרקעות, אבער מ'קען זיך נישט פרעגן לשיטתי גארנישט, ווייל איך האלט נישט פון די גאנצע מעשה, גראדע לויט ר' נחמן האט ער נישט פארענטפערט. ווייל ר' נחמן האט ר' נחמן ר' נחמן האט אים בכלל נישט פארענטפערט, ווייל די קשיא אויף ר' נחמן פון די יתומים שגבו קרקע איז סוף כל סוף די קשיא גייט נאכאלץ בלייבן. לאמיר גיין. דאס דארפסטו לערנען ווי די רשב"ם ענטפערט אויף דעם. ער האלט אז מ'נעמט נישט. ער האלט אז ס'איז נישט די טאטע נישט מחזיק, און די טאטע נישט מחזיק, קיצור מ'דארף מחלק זיין צווישן ראוי און צווישן ווי אזוי וואס א בעל חוב איז גובה, בקיצור, ס'גייט דא זיין דארפן זיין א fundamental חילוק צווישן ראוי, וואס דאס מיינט די טאטע האט אז די דיני ירושה, די דיני די דיני בכור זענען אנדערש ווי די דין פון א בעל חוב. מ'גייט מ'דארף מאכן אזא חילוק, אבער לאמיר גיין. מאי סבתא, וואס איז די מעשה פון די באבוטשקא? ההיא דאמר ליה נכסי נכסי לסבתא. דאס גייט אונז introduce ן צו א גאנצע נייע סוגיא, אבער יענע סוגיא גייט מען אריינגיין נאך אביסל שפעטער נאכנישט. על כל פנים, נכסי לסבתא. מיינע נכסים זאלן גיין פאר מיין באבע. יעצט, ובתרה לירתאי, וואס? יא. so ער זאגט אזוי, מיינע נכסים זאלן יר מיך זאל ירש'ענען מיין באבע. נאכדעם וואס מיין באבע שטארבט, זאל עס גיין צו מיינע יורשים. okay? לאמיר פשוט ערשט לאמיר רעדן די מעשה נאכדעם זען אינעווייניג. so דער מענטש איז גרויס הכרת טוב פון זיין באבע. so ער זאגט מיין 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 ירושה זאל גיין צו מיין באבע, און נאכדעם צו מיינע יורשים. meaning נישט צו די באבע'ס יורשים, ווייל די באבע האט טויזנט יורשים און זיי זענען נישט מיינע יורשים, right? so נישט די באבע'ס יורשים, זיי גייען צו מיינע יורשים. זיי גייען צו די באבע נאכדעם צו מיינע יורשים. יעצט, ער האט געהאט א טאכטער. די טאכטער איז געווען חתונה געהאט. די טאכטער איז געשטארבן. כ'הער נישט. ער זאגט עס בלשון מתנה, ער זאגט עס בלשון מתנה. קיצור, דאס גייט אריין א גאנצע סוגיא פון אחריך, דאס איז א ריזיגע ריזיגע headache. אבער לאמיר, ערשט לאמיר, לאמיר געבן די general picture. זאל גיין צו די באבע, נאכדעם זאל גיין צו מיינע יורשים. די באבע איז געשטארבן, זיינע יורשים, זיין יורש, וואס דאס איז געווען זיין טאכטער, איז געשטארבן פאר די באבע. so זי איז שוין נישט דא, אבער זי האט א מאן. די מאן וויל אריין sweep ן און יעצט ירש'ענען די באבע. איז דא א מחלוקת צו ער האט געמיינט צו זאגן מיינע יורשים און מיינע יורשים'ס יורשים, דאס מיינט מיין טאכטער און מיין טאכטער'ס מאן, אדער מיינע יורשים. אבער אויב מיינע יורשים זענען אין מיין מיין initial יורשים זענען נישט דארט, זאג איך נישט איך גיי צו מיינע יורשים'ס יורשים, ווייל ס'גייט ווייל נישט דאס האט ער געזאגט, ער האט געזאגט לירתא ולא לירתי ירתאי. right? so דאס איז די מחלוקת וואס מ'טרעפט זיך דא. גייט עס צו די מאן גייט עס נישט צו די מאן. פארוואס זאל עס יא גיין צו די מאן? ווייל ער איז די יורש יורש. אבער ער האט נישט געזאגט יורש יורש, ער האט געזאגט די יורש. לאמיר זען. ער האט געזאגט נכסי לסבתא בתרה לירתאי. הוה לה ברתא דהוה נסיבא. געהאט א טאכטער און חתונה געהאט שכיבא איז זי געשטארבן בחיי בעלה ובחיי סבתא. זי איז געשטארבן ווען יעדער האט נאך געלעבט. בתר דשכיבא נאכדעם איז זי געשטארבן. I'm sorry בתר דשכיבא סבתא נאכדעם איז די באבע געשטארבן. אתא בעל קא תבע. און אמר רב הונא, לירתא, לירתא, I'm sorry, ואפילו לירתי ירתאי. ס'גייט צו די יורשים, וואס מיינט ווען איך זאג זיי צו מיינע יורשים? מיינע יורשים'ס יורשים. איז אויב אזוי גייט עס גיין אויך צו די מאן. ורבנן אמרי ניין, לירתא ולא לירתי ירתאי. איך זאג ס'גייט צו די יורשים אבער נישט די יורשים'ס יורשים. שלחו מטעם, מ'האט געשיקט פון ארץ ישראל אזוי. הלכתא כוותיה דרב הונא ולאו מטעמיה. רב הונא איז גערעכט אז די מאן איז נישט יורש, אבער נישט וועגן די שטיקל תורה וואס ער זאגט pedantics, די יורשים און יורשים'ס יורשים. ניין, א fundamental סיבה. אז וואס? הלכתא כוותיה דרב הונא דבעל לא ירית ולאו מטעמיה. דרב הונא סבר, אף על גב דהוה ליה ברא לברתיה לא ירית. פארוואס? meaning, אנשטאט זאגן די הלכה איז נישט ווי אים און לאו מטעמיה, איז זיי זאגן די actual נפקא מינה וואס גייט אויסקומען. וואס גייט געשען אויב די טאכטער האט געהאט א זון? וואס גייט רב הונא האלטן? again, איך האב געזאגט מיינע יורשים. די זין זענען נישט מיינע יורשים, די זין זענען מיין טעכטער'ס יורשים. איז אויב אזוי זענען מיינע יורשים'ס יורשים. איז וואס גייט זיין, וואס גייט רב הונא האלטן? רב הונא גייט האלטן די זעלבע זאך. רב הונא גייט האלטן אז די אייניקל באקומט עס נישט. ניין דאס איז נישט אמת ולא היא אילו הוה ליה ברא לברתיה ודאי ירית. פארוואס? ווייל ווען איך זאג לירתא מיינט עס פאר אלע יורשים. אבער דא דא א בעל היינו טעמא דלא ירית משום דהוה לא ראי ואין הבעל נוטל וראי כממוחזק. עד כאן. עד כאן גייען מיר עס דא לערנען און וועגן יעצט דארף מען צוריק גיין צום עמוד א'. איז ערשט לאמיר מאכן א פארציילן א מעשה. א איד האט געזאגט מיינע נכסים זאל גיין צום באבען, נאכדעם באבע שטארבט זאל עס גיין צו מיינע יורשים. ער האט געהאט א טאכטער, די טאכטער איז געשטארבן פאר די באבע, זי האט געהאט א מאן, okay, so וואס איז געשען דא איז אזוי, די ער האט עכט געמיינט די טאכטער, ווייסט וואס, די טאכטער האט א זון אויך, יעצט די טאכטער קען נישט גלייך האבן א זון וועגן דעם איז די מאן factor גייט נישט אריינקומען, אבער איז דא אין איין מעשה איז דא דא א טאכטער און די טאכטער האט א האט א זון, וואס געשעט דעמאלטס, זאגט די גמרא פשוט אז די זון איז די יורש, די זון גייט עס באקומען, ירתא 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 איך care נישט, די זון גייט עס באקומען. פארוואס? ווייל ווען ער זאגט לירתא מיינט עס אפילו לירתי ירתאי. אבער ווען ס'איז נישט דא דא קיין זון, די מאן האט נישט קיין רעכט פאר דעם. פארוואס האט די מאן נישט קיין רעכט פאר דעם? ווייל ס'איז ראוי. פארוואס איז עס ראוי? מיש צוריק צו עמוד א'. איז ר' נחמן זאגט מסתבר טעמא דבני מערבא. אויף עמוד א', מסתבר טעמא דבני מערבא, פארוואס? דאי קדים סבתא וזבנה זבינא זבינא. זאגט ר' נחמן אויף עמוד א' אז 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 די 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 בני מערבא אין ארץ ישראל וואס זאגן אז ר' ענן איז גערעכט. אז אז לאו מטעמיה, אבער ער איז גערעכט אז די מאן באקומט עס נישט, איז אז ס'ראוי. וויאזוי ווייס איך אז ס'ראוי? זאגט ער זייער פשוט. וואס איז אויב די באבע האט עס יעצט, און די באבע פארקויפט עס? זי קען טון מיט דעם וואס זי וויל. פארוואס? ווייל זי own ט עס. און ווען זי פארקויפט עס, גייט עס קיינמאל נישט אנקומען ירושה בכלל צו קיינעם. און אין לך ראוי גדול, וואס מיינט די ראוי? ראוי מיינט אז ווילאנג די באבע לעבט איז קיינער האט נישט אויף דעם קיין יד. פארוואס? ווייל סוף כל סוף ס'איז אירס. proof? זי קען טון מיט דעם וואס זי וויל, זי קען עס פארקויפן, אויב זי פארקויפט עס גייט די גאנצע מעשה זיך נישט אנהייבן. איז אין לך ראוי גדולה מזו. איז אויב אזוי, איז אויב אזוי, אין הבעל נוטל בראוי כבמוחזק, און וועגן דעם גייט די מאן עס נישט ירש'ענען אפילו ווען די באבע האט עס נישט פארקויפט, גייט עס גיין צו די באבע'ס יורשים, ס'גייט נישט גיין צו די מאן. right? so לאמיר, so לאמיר דא, לאמיר דא פארשטיין וואס מ'האט דא אויפגעטון. מ'האט דא, יעצט האט מען אנטדעקט דא א סברה, דאס איז וואס די גמרא האט פריער געמיינט צו פרעגן, אז לויט ר' נחמן איז איז די זעלבע זאך. איז וואס, אה, פרעגט ער אים אזוי, אז רבה זאגט, רבה זאגט אז גבי קרקע יש לו, לאמיר צוריק נעמען די קשיא צו אביי. רבה, רבה האט פארגעלערנט שיטת שלחו מתם. און ער זאגט אז לויט די רבנן א מלווה אויב מ'איז גובה קרקע נעמט מען פי שניים. פרעגט אביי איך פארשטיי נישט אויב יענער פארקויפט די קרקע, אויב יענער מאכט אפ צו צאלן געלט, ווי גייסטו פארקויפן א קרקע? אה ס'איז זייער beautiful, טראכט אריין, טראכט ווי ער קאפירט די סברות, beautiful. ס'איז אזוי, די רבי זאגט מסתבר טעמא דבני מערבא, פארוואס? ווייל אויב די באבע וואלט פארקויפט די property וואלט עס קיינמאל נישט אנגעקומען צום אייניקל, איז אויב אזוי דו קענסט נישט זאגן אז ס'איז מוחזק, אויב ס'האט נישט געמוזט אנקומען צו דיך, און אויב ס'וואלט געקענט זיין הונדערט אנדערע cases ווי אזוי די פעלד קומט נישט אן צו דיך, קענסט נישט זאגן אז אז דאס האט אז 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 דאס האט מיין ווייב גע'ירש'נט. ס'הייסט די ווייב האט נישט געמוזט ירש'נען. א בעל איז יורש זיין ווייב, right? so, אבער ער גייט נאר יורש זיין זיין ווייב ווען ס'איז מוחזק. אין הבעל נוטל בראוי כבמוחזק. איז אויב אזוי ווען ער move ט אריין אין דער קרקע און ער זאגט איך האב דאס באקומען פון מיין ווייב, איז געווען הונדערט טויזענט cases ווי אזוי ווען נאך די ווייב איז געשטארבן האט דער באבע געקענט פארקויפן די property ס'וואלט קיינמאל נישט אנגעקומען צו די מאן, איז אין לך ראיה גדולה מזו. איז אויב אזוי פרעגט ער אים הער מיך אויס דיר די רבניו רבה דו זאגסט אז ווען איך בין גובה א א קרקע איז א בכור נעמט פי שניים פון דער קרקע, זאגט ער איך פארשטיי נישט, ווען איך קום צו יענעם יענער געבט מיך cash. וואלט איך באקומען די קרקע? ניין! איז אי קדם וסאו וזאבן איז וינע איז וינע. דאס מיינט אזוי, ווען יענער צאלט מיך cash האב איך נישט די קרקע, און און איך וואלט גארנישט געקענט טון, איז אויב אזוי ווי קענסטו זאגן אז די קרקע האב איך באקומען פון מיין טאטע? יענער האט הונדערט וועגן געקענט זען אז איך זאל נישט באקומען די קרקע. איז אויב אזוי, לויט דיין אייגענע סברה איז דאס ראוי, ואין הבכור נוטל בראוי כבמוחזק, דאס איז געווען די קשיא וואס אביי האט געפרעגט אויף רבה. וואס? נאכאמאל, איינמאל זיין ווייב ירשנט איז עס אירס, דאס איז נישט קיין פראבלעם, א מאן איז יורש א ווייב. נאכאמאל, אויב א ווייב האט עס פארקויפט, איז גייסטו אריין אין גאנצע תקנות אישה, עס איז נייע headaches. איין מינוט. דעם איז א שאד נישט צו נישט צו ענדיגן ממש ביז די לעצטע ווערטער פון עמוד, איז זאגט די גמרא, למעשה איז געווען א שיטה רב הונא וואס זאגט אז א בעל איז אז א בעל איז לירסה ולירסה ירסה, פרעגט די גמרא בכלל דרב הונא סבר בעל נוטל בראוי כבמוחזק, אמר רבי אלעזר דבר זה נפתח בגדולים וסיי בקטנים, דאס איז א גרויסע שווערע סוגיא פון כל האומר אחריך כמחשב דמי, ס'איז א אנדערע סוגיא. נישט יעצט אריין אין דעם. אמר רבה, מסתברא טעמא דבני מערבא וואס זאגן אז וואס? דאס איז וואס די גמרא וואס מ'האט געלערנט א מינוט צוריק. מסתברא טעמא דבני מערבא דאי קדים סבתא וזבנה זבנה זבנה. ס'איז מסתבר אז די בעל, again, וועלכע בעל? די בעל פון די אייניקל, די בעל פון די אייניקל פון די באבוטשקא וואס איז דא געשטארבן, meaning די איר אייניקל שוין פון די באבוטשקא, די בעל איז נישט יורש ווייל איינער בעל ווייל ווען די באבע וואלט עס פארקויפט וואלט גארנישט געבליבן, אמר רב פפא הלכתא אין הבעל נוטל בראוי כבמוחזק, ואין הבכור נוטל בראוי כבמוחזק, ואין הבכור נוטל פי שניים במלוה בין שגבו קרקע בין שגבו מעות. beautiful. לסיכום, א בעל נעמט נישט בראוי כבמוחזק, א בכור נעמט נישט בראוי כבמוחזק, און אונז האמיר געהאט טויזנט שאלות צו א מלוה יא א מחלוקת שמואל און א מחלוקת די ישיבה אין ארץ ישראל צו א מלוה בשטר האט די הלכה פון נכסים משבחין אדער נישט, למעשה איז געבליבן ער נעמט נישט גארנישט ווייל ס'הייסט ראוי, ואין הבכור נוטל בראוי כבמוחזק. כ'הער נישט. וועלכע מערבא?